Ni bula vinaka tale, ni sema tu mai na yakavi ni Vakadromu Siga nikua, na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vakavinavinaka vei rau na veiwekani rua, tukuna tiko na yawa sa oti ni digidigi domoni, ni rau na yaco tiko mai rau na veiwekani rua qo me keitou mai veitomani tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Io, Mika Qalo. Ena domoni. E qo de Mesi Kakaya. Ni vinaka tale vei kemuni kece sara sema voli mai na yakavi edaidai. Levu ratou marautaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na vakabula tiko vei ratou na draiva taucoko ni tiko kece ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tiko yani vei Roko Tubuna Jone. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Turaga ni Niga ni qo. Vakabula tale tu ga yani vei iratou na sema tiko mai Base 2. Vinaka vakalevu sara na noa ratou, keitou sota gona ni suka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Ratou tukuna, "Ei, mo nanumi keitou tu mai ena yakavi vinaka nikua." Vakabula tale tu ga yani vei Saibola ena LH0111. Qo na Matua Taxi Base. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleci ena yakavi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei keda vakayadua ena vuku ni tavi eso da dui qarava. Right. Da vakanuinui vakalevu tu vei ira na gonevuli, vei ira na luveda. Ena nodra tokoni tiko na vuli ka vakabibi vei keda na itubutubu. Io. Ena nodra laki pick and drop taki tu ena veisiga taucoko ena vuku ni nodra vuli tiko. Ia, vei kemuni kece sara tale ga na marama tina, vakatale kina vei ira na gonevuli ena kena qaravi toka beka na caka homework. Dina sara, dina sara. Ena ka edaidai so na gone era se vodo tiko qo ena vuku ni galugalu lesu i vale. Right. Baleta ni sotavi tiko beka na osooso ni gaunisala. Ka sa nuitaki tiko vei keda na itubutubu ni da qaravi vinaka tiko na noda itavi me baleti ira na luveda. Na nodra qaravi vinaka tiko na kedra. Vakatale kina, raici tiko na nodra cakacaka ni vuli eso. Donu vinaka. Me da kila tiko, me da tarogi ira tiko na cava sara mada, subject cava sara mada. Right. E dau dredre vei iko i koronivuli. Donu vinaka. Me ra focus tiko na vei subjects. Right. E dau dredre vei ira. Baleta ya tale ga dua na gaunisala eda rawa ni vukei ira kina. Keda tale ga na itubutubu e rawa ni da veivuke vei qasenivuli. Right. Eda research taka na ka kece sa tu vei na mona livaliva. So na lesoni rairai e dredre tiko beka na nona ivukivuki ni nona veivakavulici o qasenivuli. Se na iwalewale ni nona veivakavulici. Right. E levu tale tu na iwalewale e tiko ena mona livaliva. Io. Ra na veivuke toka kina vei gone. Ka na rawa kina vei koya me na rawa ni toboka rawa na concept, se na veika e gadrevi me kila. Donu vakavinaka. Da raica tale toka na noda itavi na itubutubu, vakamuria toka na dua na itukutuku, biu toka na mona livaliva ena siga e nanoa. Qo me baleta e dua na gone mai drop taki tu ga. E tiko mai Nadawa na gone yalewa lailai qo. Kalasi 1, mai drop taki tu qori, CMF, mai World Harvest. Oti ya e vuli tiko i CMF Primary. Qai biu tiko ga kei nona nana me na qai vodo na basi. Qai vodo cala na gone qo. Qai vodo ena basi ni Sakoca. Nona vodo na basi ni Sakoca, sa lai yaco i Sakoca. Sa lai vo sara ga o draiva ga vata kei koya na gone yalewa qo. Me sa sobu na iotioti ni pasidia. Sa qai nanumi koya na turaga ya. Sa qai vodo tale mai vua na draiva ni basi, vua na basi, kere vei draiva. Lai vakasoburi au tale na junction ni CMF Primary, sa qai mai sobu i kea, tukuna o draiva, "Ei, au sa leqataki iko, na qai lesu tale vakacava?" Tukuna o cauravou qo, "Kua ni leqa, au na kauta ga na gone qo me lai vuli." Kauti koya sara vakadua i koronivuli, me yacova sara na gone qo me lai vuli. Sa kerei tiko ga o koya vei keda na itubutubu, sa kerei tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, me da dau qarauni ira vakavinaka na luveda. Vakabibi ni ra kalasi 1, da tataunaki ira vei so era qase cake. So beka ra tiko era kalasi 5, kalasi 6, tataunaka toka na nomu solisoli, me rawa ni na yaco bula ni koronivuli, lai qaravi na vuli, lesu tale mai na yakavi, na nomu tale ga na nona pick-taki mai na yakavi, me rawa ni yaco bula mai vale. So, au qai vakaraica toka ya, ni so na gauna ra yali tiko, so na gauna noda leqa sara ga na itubutubu. Ena noda vakaweleweletaki ira na luveda, e rawa ni ra na yali kina o ira na luveda, me vaka eso era yali tu da rogoca tu ena loma ni vica na yabaki sa oti. Ena meda na qaqarauni kina, e dravi kina na nodaru itavi, ta vata kina ena yabaki vakavuli edaru donumaka tu yani qo. Tiko tale ga kina na noda itavi na lewe ni vanua, right, ena vuku ni noda dau donui ira tu na suku ni vuli. Io. Se na noda gole, na nodra gole tiko yani koronivuli. So na gauna dau yaco eso na vakacalaka beka eso na ka. Right. Ka sega ni dodonu me, e vaka ni ra gone tiko, sega ni tadrai. Io, me vaka na vica na siga sa oti au vakaraitaka tiko na nona ladelade toka e dela ni bin. Io. Bin, ko na kava, e? Bin card. Io, sega na bin, na rubbish bin. Right. Ena lako ko ra dau tuvatuva qo i bus stand. Dua na gone qai kaba i na delana vaqo e motomoto tiko. Io, io, i sala. Qai kaba sa qai ladelade tiko me yavalata tiko. Right. Vica na lewe ni vanua era tabaqase era dabe sara toka ga, era vakaraica toka ga na gone qo. Io. Sa kalougata ni ratou qo dabe sara tu mai na basi. Right. Sa dua na ka na kena, sa dua na ka na kena kataki au leqataka na gone ya. Io. Kila, ni na qai lutu se dua na ka e cavuka i kea. Right. Dua na mavoa levu na tarai koya. Donu. Sa qai vinaka ni ratou tiko na check, vakavinavinaka vei ira na check, ratou tiko bus stand. Era veivuke tale tu ga ena so na ka lalai vaqo, e. Right. O ratou sa qai kailavaka mai na gone ya vata kei draiva. Me gole ra, de na qai mavoa. De na qai mavoa. Io. Bole kina na nodaru itavi tubutubu na vata kei na ita, ena kena yadravi tiko na nodra bula na luveda. Vosa tale ga me qai tiko mai vei ira i vale ni bera ni ra gole mai vuli. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai na veitokoni vinaka ni Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Right. So era batabata. Dina sara. So era katakata. Donu vinaka. So era vakaisulu. Dina sara. So era vakasiqeleti. Right. Baleta na cava? Na draki duidui eda dui sotava. Era dau vakatokana kena dau. Io. When it comes to November to April, qo na vula i cagilaba. Right. Levu vei keda. Io. Ena vakila tu na duidui. Au raici iko mada ga o cagilaba. Io, cama. Cagilaba ga mai ta. Dina sara, dina sara. Gauna tu ni cagilaba qo, a, mada na qaqarauni tiko kina, November to April, vakatalega kina na isoli tale tiko ga ni vakarau ni tauniuca, ena vuqa sara na vanua. E ga mada na qaqarauni kina, rawa ni vakilai tale tiko ga na kena luvu na veivanua buca. Qarauni tiko na nodaru bula. Kua na veve meni boy. Takosovi tiko na uciwai lelevu. Vei kemuni na draiva, qarauni tale tiko ga na veigaunisala eso sa luvu. Me ra kakua ni takosovi. Sa cava? Na draki, io, draki vakadomobula dina, draki veiveisau. Right. E yaco sara toka ga kina na mataivuci, eratou na gone ni vale. Io. Veivuci toka na gone i tubu na lailai. Right. Vakatale kina au raica tiko ena dua na page ni Facebook. Right. Na Wai Vakaviti, e? Right. Vakadomobula sara ga na veimataqali mataivuci e tauvi ira tiko na luveda. Ke mani mani ko lai vaqara Wai Vakaviti na Facebook. Sega, e tiko dua na page, right, ni Wai Vakaviti, na ulutaga tiko ni page ya na Wai Vakaviti. Right, right. Era qai dau na vei so, na mate sara sega ni dau rawati beka na valenibula se. Io. Era dau vinakata me ra vukei. Io, vukei ga, era, baleta ni keda li na kai iTaukei. Io. E tu na noda dui, na ka eda unique kina o keda. Right, dina sara. Era na veitabatamata taucoko sara. Io. O keda e dui tu na noda isolisoli. Dina sara. E so era dau tara na kama. Bo. Io. E so era dau walia na kama. Io. Ena nodra tara wale ga. Mataivuci. Na isolisoli, na ka ya. Eda vakavinavinaka ni tu vei keda. Io. Na kai iTaukei, e? Ko gona na page ya era dau biu kina. Okay. Ke, dou kila ni dou tara na mataivuci? Qo. Io. Adi. E ko na vakaisolisoli na cava, Adi? Io, qori, na. Dou tara na vuce. Na, io, na vuce, na. Na sau, na tavi sau, ya, io. Na cava, dredre vaka tiko iko. Sega, ni tarotaro ni tavi qo, sega, baleta ni levu ra dau. Sega, baleta ni kila tiko, e kila tiko koya. Io. Io. Kemuni ni tara, kemudou kena kawa, e tu vei kemudou ni solisoli. Sega, o yau e soli vei au. Oh, okay. Io, e soli ga vei au. E dua ga na turaga e soli vei au, e Vuluvulu. Oi. Ligaqu. Sergeant. Io. Turaga ni Lau. O sa vakila na kena mana e cakacaka dina tiko se sega? E cakacaka. Cakacaka, Adi. Kevaka e sega? Kila vakacava? Qai tauvi luvequ tale vakarua. Io. Vakarua, vakatolu. Qai kena karua ni tauvi koya, au sa tarai koya. Sergeant. Oti. Vinaka vakalevu, Adi. Kemuni? Kemuni. Baleta me tiko tale ga kina vakabauta, Adi. Io. Io. Kemuni na solisoli cava tiko vei kemuni? Au dau soli vakaviti. Mai, qori. Io. Dou qarauna vinaka. Kevaka e dua e tauvi koya tiko na witch doctor. Tu ni rabalavu. Io. Au rawa ni solia na kena wai. Sa dina. Io. Io, veiwekani. Kevaka e dua e vaka e tu tale toka vei au dua na isolisoli, kevaka na ka se bera ni yaco, kevaka au tadra. Ena yaco. Io, vaka me au tadra, e dau, au raica na cava. Se bera ni yaco. Io, se bera ni yaco. Vaka iko mo dau rairai. Sega ni macala na, io, na dau rairai. Se dau tadratadra. Na cava mada na nomu isolisoli o iko? Io, vata na devoro. Dau kana. Isolisoli kana levu. Io, vata na devoro. Io. Brother ni devoro mada. Brother ni devoro mada. Na sega ni vata lai tuba. Tara mai vata vata levu. Waliti vuravura. Sega ni vata lai tuba, keta mo na, au na devoro lelevu kece timi tiko, ni vata la. Sa dina. Au tukuna ga vei ira, isa. Masu ga vua na turaga, turaga me lako i tuba, curu i tuba. Vinaka vakalevu tamata levu. Ena kena gauna ga au vinakata kina me curu i tuba. Kau tukuna vua, curu tiko loma, curu tiko loma. Alright. Io. Vaka kevaka sa curu i tuba, o vili mai na daro. O vili mai na daro. Io. O curu i tuba vinaka. Dou tukuna o ratou na wekaqu mai Namosi. Dou yaki vinaka na gone qo. Io. E, ni vaya, e curu mai vei? Ha? E curu yani vakacava? Ni koya na tara vinaka sara ga me da tara ga. E, o rawa ni qai vakacurumi koya ga i tuba. Oi. Io, na vakacurumi koya i tuba ena nona qaqa levu. Io, na kena curu vei Vili se vei dua mai Vukelei, au sega ni kila, e curu i vei, me qai curumi koya na tevoro. Na nona tara vinaka, e, na tara ga, e, ni sa ra curumi tevoro, e curumi ira vakacava, e. Io, e, au rawa ga ni vakatalai ira. Kevaka au na vakatalai ira, au na vakatalai ga na nomu qaqa levu. Vakatalai koya sara ga na nomu qaqa levu. Curu, lesu tale ena qaqa levu. Era qai curu lesu tale o koya i tuba. Kevaka me ke, wekaqu mai Vukelei, me ratou noqu kabani. Curu tiko vakadua, lai tiko ga na qaqa levu. Tiko ga na qaqa levu. Wawa tiko i keri, me yacova sara ga na tukuna mo qai curu i tuba. Curu i tuba. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu kemuni tale mai kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa na yakavi ni vakadromu siga nikua. Dina sara, dina sara. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vakalesui tale vei kemuni na taro ni taroga vei keirau na noa. Cava o sa vakarautaka tu ena Valentine's Day qo? O yau? Sa voleka sara tu ga, kalawa ga vakadua, mataka ga Vakaraubuka, Vakarauwai. Au na vakasaqara vei neitou ta na kena kakana taleitaki. Right, right. Me vaka na cava? Me sa, e kakana dina se icoi. E cava? Na kakana dina se icoi. Na icoi, e lokara vata kei na kakana dina. Era sega ni lokara wale ga. Au nanuma ni ra favorite e dua ka vei rau. Sega. Era lokara vata, me ra ni mamau. Sa, rogoca. E kakana dina se icoi. Kevaka na kania ga o kabani na icoi. E sega ni dua na tamata me kena kakana taleitaki tu na dalo. E rawa ni da vaka. Kena kakana taleitaki tu na kanavaka. Nanuma de dua o kabani dau kanavaka i wai. De lako matau toka vei na kana patete. E, koya na. Koya na vu ni taro ni de. Oi, kemuni male ko vaka mo. Io, na ka iko tukuna me keimami cakava na turaga vei kemuni na marama, na wai ni dai ni vai iko na sega ni cakava. Oi. Mo na tiko na nomu ituvatuva ni Valentine's Day qo. Io, na sega ni cakava. Io. Sega ni cakava. Ni mataka me sa na veisau na Dredre Ga Mo Cegu, baleta kemuni marama tau, ko sa qai laurai sara mai qo na waqa tiko ira marama, e? Daru, keirau sa qai vakajinijinitaka vei keirau na turaga. Io, o keirau na rawa ni tu na wainiga, makaisese duadua. O io. Ni sa yadra mai vakamataka lailai sara, ni ke vosoti keirau tiko, ni keirau dau soli tiko me tu mai Dredre Ga Mo Cegu, na ka vaqo, ni sa yadra sara tu mai na 3, ni gole qo i vale, oti na vakacabe siga lesu tale mai qo. Mai so na gauna, so na gauna ena vakilai ni na tacake vale na yameda. Na Dredre Ga Mo Cegu. Io, na two bags. Two bags. Io. Yeah. Dua tu ga na neirau beseni qo na keirau qai rai lesu tu na veigauna vinaka. Right. E, vata kei na veidredre lako curumi mai. Io. Na vaka me kila sa neirau gauna vata sara ga ya. Right, dina sara, dina sara, dina sara. Sa, kevaka mada keirau sega ni gole i tuba, io, keirau gade tu. Na sese seawall. Na vanua ni toba levu na. Rau toba kuka. E, tu ga da varai tu ga. Io. Da rogoca tu na vadugu ni ua mai Takari. Right. Io, io, na liso kei na lisa ni ua. Right, right, right. So na ka vaya na vavureta era vailadeki tu na tumo, ko na luve ni kanana. Me vusele mai, vusele mai, batibati ni wai na vuso ni ua. Io, qori. Io. Yabe tu, yabe tu, sa cila tu mai na vula, sa. Io. E levu na ka eda rawa ni cakava, me da vananuma kina na siga talei qo. Kemuni, Valentine's Day. Valentine's Day qo siga Vakarauwai, siga Vakarauwai se macala au cakacaka cava. Alright. O, ma siga Vakarauwai qo sa tu dua na ituvatuva lai tei tu mada dua na iteitei. Oh, okay, great. Lai Valentine's Day tu ena iteitei. Ni dua na vinaka, ena Valentine's Day. O, tina yavu. Me ca me teitei. Tou mai na Valentine's Day ya. Kece, kece family, teitei. Family, teitei. O, e kemudou teitei kece vado vavuvale. Ia vada vo iko. Ia, au na tiko mai Lautoka au. Au na Valentine's Day tiko mai Lautoka vata kei ratou na timi ni Drua. Au na qai yaco mai vale, so na gauna kei. Vada me drau gade vata kei tinai Faustina. Na lakolako vakacakacaka, o ira ni qai vaka ni vuvale. Oi. E, vada sa tu sara tiko na vakasama. Oi, lesu mai, lesu mai. Ni lesu mai, keitou qai lesu mai, keitou a cani vale o jijiri karua. Ni lako mai ya, raica tiko na qaseqase. Oh. Digitaka toka me na iveiqaravi e Lautoka. Gata, gata. Ena Valentine's Day, na qito ni Drua. Io. Baleta ni sa nanuma tiko o koya na kem. Na lako yani vua. Kiss the kem. O Jay qai toka ya sa na Ronald J. Oh, mate, mate. Taluva na plan, na lako. Io. Levu vei keimami na tiko mai Lautoka na siga ya, na kena marautaki tiko na Valentine's Day. Levu era na tiko mai, era na qai mai marautaka vata kei nodra daulomani. Na siga bibi qo e marautaki tu na dau vuravura taucoko. Keda na iTaukei, sega soti sara tu ni da dau kauwaitaka tu na siga qo. Eda vakavinavinaka ni biu vakatikitiki tu na siga qo ena noda vuravura raraba. Me da railesuva tale kina na noda bula ni veidomoni, kei na noda kasa, kei na noda daulomani, ena bula ena vuravura ni veivakarautaki qo. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu kemuni tale mai kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua. Yakavi tiko ni siga Lotulevu, Thirsty Thursday. Ena yakavi vinaka edai, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara sema voli tu mai ena noda veiyatu yanuyanu. Mai na yatu e Sau Balabalavu, ni bula vinaka na turaga, marama, maqali. Mai na yasayasa vaka-Ra, mai Rakiraki na 92.6 na FM. Mai na Coral Coast, vei ratou mai Beqa, e? Io. Beqa, Yanuca, 92.6 FM, vata kei na 92 FM kei na 92.2 FM e Suva, Nausori kei Savusavu. Vakanuinui vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Fai Exia mai Rotuma, vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara mai Qele Levu, vei noqu yaca o Mika Loga, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi totoka na iyaloyalo ni kakana eda dau sarava ena nomuni ivatavata. Vakabula vei Waisea na Rusa kei na vuvale, vakabula tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi ena veivanua ni veivakadodonutaki. Mai. Ena noda vanua. Donu vakavinaka. Vinaka sara na nomuni dau veisemati voli mai na veivanua taucoko. Io. Ni bula vinaka tale ga na tacida. Io. Right. Na ganeda era tiko na veivanua ni vakadodonutaki, era vakacalai tu vakalawa. Right. Nuitaki ni na marautaki tu da na mai sota tale ena veiqaravi tavi. Donu vakavinaka. Ena veigauna. O Ilai, tamai Timoci. Mai sa. Sema tale tu ga mai ena vanua ni veivakarautaki. Right. Era dau, ratou lai veisiko, o ratou na wekana, o ratou na vuvale. Io. O ratou qai vakaraitaka, o ratou qai lesu mai, o ratou sa kauta tiko mai dua na iri. Oi. Na iri qo sa volai sara tu ga iri vuli. Na yacaqu. Oi. Elenoa Dredre Ga Mo Cegu. E sega. Io. E sega, qo sa tiko mai na ratou vale, ratou sa qiritaka tu mai. Io. Me dua na gauna ga lala mo gole yani mo lai pikitaka mai. Right. Ratou na ka era vulica tiko i loma, e. Vulica toka mai, o koya sa mani vola toka mai ya, baleta ni o koya kerea me mo kacivaka na nona siga ni sucu. Okay. Na kena cikina, o ira sema sara tu ga mai na veisiga taucoko. Donu vakavinaka. Au kacivaka na nona siga ni sucu, au sa qai, levu na nona marautaka, e lai talia sara ga mai dua na noqu iri. Sa dina. Vakavinavinaka vakalevu ena kena dau digitaki toka mai na Viti FM. Right. Ena veigauna taucoko sara me dau itokani tu. Io. Tomani tu ni kena qaravi tu na itavi ena veivanua kece sara eda dau sema voli mai kina ena yakavi vinaka nikua vei kemuni kece sara luve i Viti. Dina sara. Dau vata voli mai vanua tani, totoka tiko na veisemati ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei ratou na ilala ratou sema tiko mai qo, na taxi base ga qo mai Veisari. Vakabula tiko yani vei ratou na ilala qo, ena vuku ni kena digitaki toka mai na Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Vei Private Osea Bera, keitou i Totoyalau, na cauravou qo e veitikotiko tu dei sara ga mai Caubati, vinaka vakalevu sara sa na dou sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara ena yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale ga vei Vugona Racule, vata kei Mister Racule mai Tobuniqio, rau sema tiko mai na vanua levu o UK. Vinaka vakalevu sara sema voli mai vei TJ LM73. Io. Vakabula tu ga yani vei Tomu Tani Lewa Sena, Lewa Kabikabi. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ia, vakanuinui vinaka na timi ni Viti kei keda kece sara na duidui tavi da dui qarava. Levu na ulutaga da dau veitalanoa kina, so da veidredrevaki. Right. So na ka dina sara ga e yaco tu. Dau dredre beka na noda veitalanoataka vakavuvale, vakaitokani. Right. Dau mai sereki tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Levu na ka da rawa ni vulica kina, na yasana vinaka. Donu vinaka. Se so na yasana da rawa ni vulica mai kina ka nomu malumalumu. Io. Nuitaki ni na dau vakavure vakasama tu ena veigauna taucoko. Dina sara. Da veidredrevaki, me wali tu ni mosi. Right. So era tauvimate, era sotavi tu beka na Dredre Ga Mo Cegu. So era galili, so era kavoro, e lako curuma tu. Dina na draki ni bula da dui lako curuma. Io. Da vakavinavinaka. Na noa talanoataka tiko e Savo na nona gole yani na valenibula i Suva. Io. Gole yani o koya na vanua ni wawa, na mortuary. Qai veisulutaki tiko e dua na wekada e veiqaravi ena tabacakacaka ni liga ni wau, sotia. Sa dina. Eratou veisulutaki sara tiko ga o ratou na sotia. Dua na nodratou liuliu tiko yani vaqo i katuba. Vata kei na nona cava na kau tara tiko vaqo, vaka me tukuna tiko o koya na ka me ratou cakava. Io. Io, na order. Vosa sote. Draiva qo nona sote. Stick orderly. Io, koya cava, duri sote ga koya, ni gole mai na mortuary, koya na katuba blue, e. Io. Via cabe toka valai vaqo. O koya duri sote ga mai kea. Oti ya, sa lai misa na duriduri, sa lai duri mai o koya ni, me duri sara mai ulu i koya na turaga koya. Io. Davo tiko ya. Dara mai nona sote. Io, o ratou sa tu yani tu, o ratou vaka me ratou next. Io. Koya na, koya tarava. Sa qai o ratou veisulutaki tiko o ratou ya. Qai taqeta mai dua na ka e loma ni mortuary ya. Qai se lako mai sa tu i tuba. Vaka me lutu beka dua na ikoeti se cava e loma ya, qai taqeta mai na loma ni mortuary ya. Qai o ratou sara ga ratou tu e loma ni mortuary. Sega, e tukuna o Esau, koya na isulu damudamu qo. Qai ratou vivitu mai tuba. Ratou qai duri mai tuba ya, o koya soli komani tu mai loma sa tu tale ni tuba. Sega ni dara mai koya. O cei vei kemudou sokota mai na katuba, sega ni dara, ratou vivitu. O kemuni mo ni sokota mai ni otioti mai. Mo na otu koya na katuba, koya na komana. Fall off. O koya vaqo, ai, ratou kila tale ga na rere na sotia. Okay, na kena, ni gole tale lako vata kina cala, kena vanua tu kina ya, da kila vinaka vanua qo era bini sara tu ga kina. Era kena vanua. Kena vanua, kena dela kana tavere ke sega. Ari pasitaki mada ga volleyball ni mata. Sega, era vakasama, era vakasama, io. Vakasama. Ko tukuni sara me vosataki sara ko kana liri kara. Ko tati ko vinaka na nomu ikuti. Ni tawa na tako e sava na kuku ni nodratou vila dei mai. Ratou vila mada ga na ratou butu loma ni kisi. Io, e sava, ratou na lepi mai se. E sava tani tuba. E sava tani sa ni tawa mo ko na dei. O Kamucega 22. Sa na mai cava kena na Kamucega ena yakavi vinaka nikua. O ni vinaka, nuitaki ni marautaka na veiqaravi ena yakavi vinaka edai. Namaki tu tale na yakavi ni siga Vakaraubuka ni mataka, o Mika Qalobula. Ela Domoni. E, Demis. Na vale sara Punjas, win the champions giveaway with Punjas Flower.